Don't forget to like, share, and subscribe. Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga YouTube channel, ang nagapalanga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Nice Yaga Joke Time. Nice Yaga Joke Time na. Uy, Migo Ronald, nakalagaw ka man di. Migo Daniel, nagbisita ko di sa imo kay may isugid ko. Ano na Migo Ronald? Kabalaw ka, di ba may isa ta kaupod nga nagpauli sa ila kay dito na siya kuno moobra sa basayan sa ila. Oo. May bag-o ta si mga upod nga kuan nga basayista bad. Ano? Oo, si kuan ingala niya si Katya. Ati, mayo man gani. Daw hindi kay interesado Migo Daniel pero ko kumabati abatingog ya kuan kagid manamiag kagid sa iya. Tuod? Oo. Lami man gud siya ka ayong klaseng babae kay kabuot man di ay. Hala. Ay, sige be, kay pangilalakon ko na siya. Oo. Ma-duty ka buwas kay maupod ta kay magilala ba ko sa iya. Mainom ko na belas ang akon bulong. Kabudlay gali kong tigulang ka na no, kadamo sing nabatyag mo sa lawas. Kadamo sa mga bulong ko Kung tani, isang huben pa ako. Kung wala ko lang ginabusuhan ang lawas ko, wala, gikutan sa ginabatyag nga mo sinisubong. Pero pamatyagan ko, wala ko nag-aayo sa mga bulong nga ginainom ko. Kaya ang bulong nga makapaayo sa akon, ang pagpalangga lang ni Miloy ko. Abaw! Mas kubado, kagina pa ng hibi-hibi mo Abi paghipos na dira ho. Kasakit lang ginabi lolo ilyong, kiginhimo ko na ang tanaan. Ahay. Mainom ako. Ano? Oo, ilimno na lang ang madangpan ko sa problema ko ngayon Ate, ila ka to. Ha? Hindi mo ko pagbunggan? Ay, kay baluman ko nga hindi manami ang mag-inom. Pero wala ko siyang mahimo kundi nga pabayaan ka kay gusto mo mag-inom Hindi Punggi ko. Ha? Nga punggan ta kahaw. Way ko di kwarta ay bakal. Ate dako gina nga problema kay way ta inog bakal. Hindi na problema lolo ilyong. Ha? Nga man? Hindi problema ang inog bakal. Kung tagaan mo ko. Amo na lang ni himuon ta ho. Ano lo? Mainom na lang ta kape. Ha? Oo. Anong klase kape lo? Ang makapiling siya? Simple lang niya nga kape ang imnon ta mas kubado. Ay, tuod ka lolo ilyong. Amo ini ang kape nga damo sini ang hindi gusto. Ha? Ano nga kape nga damo ang hindi gusto sina? Siyempre, kape gaduhon. Ha? Damo agad naman lolo ilyong Ara naman do mahibi ka naman Oy, lolo ilyong, daw may malibre naman sa aton kape. Ha? Sino malibre sa aton kape? Si Kapitan.
Migo Daniel. Migo Ronald. Pabatii ba lang tingog kababayo kay amo na siyang bag-o taga upod. Ay tuod. Oo. Kay bag-o na di siya sa aton. Ati sige, pangilala to. Hindi, dapat upod tayo kadua kay sigurado mo na may ana siya sa imo. Ara ka na gid. Hindi laig gid ya natawab la si Migo ta Romelo kay grabe istorya nila duwa. Nakadiin ka gidyaw. Tagay ni garan. Kabati ka to? O matuod no? Grabe gini pa diskartihon si Migo ta Romela. Ay, nani no? Lapitan ta bala. Sige. Uy, hala, may tao sa tubang tao. Hi, Katya. Ay, sino ka gani? Ako isa sa mga upod mo diri Kag upod ko man din pinakagwapo sa amo no, si Daniel. Kami nang bag-o mo nga mangin kaupo diri sa aton massage clinic sa mall ngayon ni. Ako gali si Daniel, kag ako naman si Ronald Ako naman gali si Katya. Meg, may nanutaran ka? Ano, Meg? Ang tingog bala ni Katya? Ano, Megaw? Dogi ipit nga ilaga. Hi, Mas Kubado. Rose, ari ka. Ay, giuyata madayan ang kamot ko, haw. Kuan, daw hindi na nga ako makapatinga. Ari ka. Ano? May ambal ang kuntanya ako sa imo. Ano na? Anong yambal mo nga palangga mo man ko? Hindi mabayad lang ko sa ginulam ko bala sa imo nga 3,000 haw. Hindi na napagpaminsara. Kuan, okay lang sa akon basta. Okay gani. Pero gusto mo nga palanggaon taman ka. Palangga taman ka, abi Sorry Wala gidabi ako luyag sa imo Rose, higugmaaman ako palangga ko ikaw. Himuon kong tanan para sa imo. Oo. Anon ko abi kay hindi na ikaw nalayagan ko Ano? Ambot mo silingon. Sa una, may love ka man para sa akon? Wala man? Ay, pero nadumduman mo nga sa una updanay kita. Oo. Atong gintintar tagani si Lolo Miloy. Oo Dutayan pa ko to gani mapahamak sa obra mo. Ay, pero Rose, ginhinulsulan ko na ina. Pagkatapos adto, na-realize ko nga hindi gali mo ang aton ginhimo nga duwa. Pero nakakwarta ka kay Enrique. Oo, nakakwarta ko, pero ubos naman to. Hindi bala, ikaw gani natagaan ko man? Oo, amo gani nga. Para maguntat ka na, sugiran ta ka sang matuod. Nga ano, Rose? Nga, kami na ni John Roy. Kamu na ni John Roy? Gani Mas Kubado, untatan mo na ko ara na si John Roy nabatian mo? Oo, matuod. Ari ko diga. Sakit ba? Okay.